Hai, jumpa lagi di channel Dunia Mainan Anak. Wah, di ini kita menemukan kendaraan konstruksi ya teman. Widih, mantap sekali nih. Wadidaw, 3 kendaraan konstruksi. Wah, kendaraannya ditabrak oleh mobil monster teman. Widih, mobil monster warna kuning. Mantap sekali. Wah, ini truk molen ya teman. Mantap. Widih, truk molen warna oranye sama biru. Wadidaw. Dan di sini ternyata ada truk giling teman. Wah, truk giling atau truk slender ya. Widih, digunakan untuk pengaspalan jalan. Mantap sekali. Widih, ini hauler ya teman. Wow, hauler warna kuning. Mantap. Ini termasuk kendaraan konstruksi teman. Wadidaw, di sini ada kendaraan konstruksi lagi nih. Widih, ini truk beko ya teman, digunakan untuk penggalian tanah. Wow, berwarna oranye sama biru. Mantap. Wah, lihat teman, di sini ada oil truck atau truk tangki minyak ya. Widih, mantap sekali, berwarna kuning ya teman. Wow, menakjubkan. Wadidaw, lihat teman. Di sini kakak menemukan kendaraan konstruksi. Widih, ini truk power teman. Wow, warna kuning. Mantap sekali. Wow, lihat teman-teman. Widih, ternyata di sini ada mobil pemadam kebakaran ya. Wah, mantap. Mobil pemadam warna merah. Super. Turbojet fire engine. Ini bagian penyemprotan air ke api ya teman. Wah, super. Mantap sekali teman. Wadidaw, di sini ada truk kontainer Pepsi ya teman. Widih, dia membawa berbagai minuman Pepsi. Wow, say it with Pepsi. Wadidaw, summer love. Mantap sekali ya teman. Widih, di sini ada kendaraan konstruksi lagi teman. Wah, ini kendaraan ekskavator pemecah batu teman. Widih, mantap sekali, berwarna kuning ya. Super. Taruh aja ya teman. Wadidaw, di sana ada 2 kendaraan teman. Widih, ada truk kargo nih teman. Wow, mantap sekali, truk kargo warna kuning. Widih, kargo transport vehicle. Wadidaw, mantap sekali ya teman. Widih, di sini ada mobil bus Transjakarta ya teman. Wow, mantap. Widih, bisa berjalan sendiri begitu ya teman. Wow, keren sekali, mobil Transjakarta warna putih. Oke teman, sampai sini dulu ya. Waktunya kakak pamit pergi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye bye.